Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab phau tuaj luag ntxhais hluas tiam 21. Vam thiab cia siab hais tias nej tej me tub me nyuam sawv daws yuav muaj hmoo, yuav los pom thiab yuav los hnov cov lus no. Cov lus no yog ib co lus nej niam thiab nej txiv kiag yug tau nej twb tsis nco qab qhia nej. Hnub no xyov yog hmoo dab tsi nej ho los hnov zaj lus no yog ib zaj lus tseem ceeb tshaj plaws uas nej coj los khaws rau nej lub neej, yuav los ciaj ib tug zoo niam tsev, yuav los ciaj ib tug zoo txiv tsev. Dhau qhov no yuav los mus ua ib tug txwj vaj txwj laus neeg, yuav los ua ib tug zoo poj coj los ib rooj noj, yuav los ua ib tug zoo yawm coj ib rooj haus, yuav los ua ib tug tub txawg tub kob xwb, yuav los ua ib tug tswm zej tswm zos. Cov me tub me nyuam sawv daws, kuv hais rau nej hais tias lub neej zoo nyuaj tshaj plaws hauv lub ntiaj teb no. Lub neej zoo thiab lub neej khwv kom muaj nyiaj muaj txiaj yog lub neej nyuaj kawg nkaus hauv lub ntiaj teb. Tsis hais kuv cov me tub los tsis hais kuv cov me ntxhais nyob rau hauv daim hav luaj puav no, kuv hais kiag rau nej, thaum yus niam thiab yus txiv yug tau yus lawm, lawv cia cia siab kawg nej luag ntxhw ntxhi thaum 4 hlis mus rau 6 lub hlis na. Nej luag ntxhw ntxhi, nej niam nej txiv zoo siab kawg hais tias kuv tus me ntxhais no loj tuaj yuav ua ib tug zoo poj yuav coj ib rooj noj. Kuv tus me tub no loj tuaj yuav ua ib tug zoo yawm yuav mus kav lawv ib rooj haus, yuav los ua ib tug thawj coj, luag yeej zoo siab npaum li no mas. Luag hais rau nej thaum nej luag ntxhw ntxhi mas luag hais tias kuv tus me ntxhais tsim txiaj thiab kuv tus me tub tsim txiaj, lawv hais li no. Lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no xaus kiag los mus rau qhov ntse ntse li lub ntsis xub los yog lub hauv riam. Qhov tseem ceeb tshaj plaws koj mloog zoo zoo yog dab tsi? Qhov xaus kiag rau lub, xaus ua qhov ntse ntse li lub ntsis xub na. Cov lus no tham xyov koj peb puas nkag siab nej puas hluas no. Lub neej tsim txiaj muab xaus ua ib qho me me ntawd na, qhov tsim txiaj tshaj plaws yog qhov twg? Yog qhov koj nquag. Tus twg ua neeg nyob hauv ntiaj teb no yog koj nquag tshaj plaws, koj mloog niam mloog txiv hais, koj mloog tswv zej tswv zos hais, ces koj yuav los ua ib tug tub txawg tub kob xwb, koj yuav los ua ib tug zoo niam tsev, koj yuav los ua ib tug zoo txiv tsev. Thaum koj mus pom koj niam koj txiv tus neeg tsim txiaj hais lus, koj khaws cov lus cia. Thaum koj mus pom tej tswv zej tswv zos lawv hais lus zoo, koj khaws cov lus ntawd cia, ces koj yuav los xyaum ua ib tug txiv tsev zoo, koj yuav los xyaum ua ib tug niam tsev zoo, koj yuav los nim no xyaum ua ib tug neeg qhia rau sawv daws hais tias peb zoo li no, peb ua li no, ces peb thiaj yog neeg zoo. Hnub no koj thiaj li yuav los mus ciaj tau ib tug zoo poj, ciaj tau ib tug zoo yawm. Tsis yog yuav ua li niaj hnub no es sawv daws ua no es coob coob lawm ces coob npaum nplooj ntau npaum tsuag lawm ces yuav mus saib tej niag YouTube no, qhov twg phem ces khaws qhov ntawd, qhov twg tsis zoo ces ua qhov ntawd, tsis yog. Niaj hnub nim no nej saib no ces yog nej yuav khaws tau qhov tsis zoo xwb, vim qhov tias nej mus saib tsheb sib tsoo, nej mus saib neeg sib ntaus, nej mus saib nim no uas lawv ntaus poj niam, nej mus saib lawv deev hluas nraug, ces thaum no nej tsis nco qab hais tias txhob ua li lawv ua ntawd, nej tsis nco qab, nej hais tias yog lom zem. Kuv hais qhia rau tej me tub me nyuam sawv daws hais tias tsis yog na. Peb yuav ua ib tug tib neeg tsim txiaj, yog tus me ntxhais yuav ua ib tug neeg tsim txiaj, koj yuav tau ua ib tug neeg muab koj lub hwj chim zoo nkauj pov tseg. Koj yuav tsum los ua ib tug neeg txawj hais lus tshaj plaws. Koj yuav tsum los ua ib tug tib neeg nquag tshaj plaws. Hnub no koj lub neej yuav tsum vam ntws li xub ntab, nroos ntws li xub mus. Koj lub neej, koj lub npe, lub meej mom, lub hwj chim yuav ci ntsa li iab li lub teeb taws cig plaws no. Kom nej cov me tub me nyuam nej nkag siab li no na mog. es nej tsis txhob mus to taub yuam kev tej qhov niaj hnub nim no kuv mloog nej no ces nej cia li mus hais huas cov nyiaj kom muaj nyiaj xwb, es nej tsis nco qab hais tias yuav los ua ib tug zoo poj kav lawm ib lub zej, yuav los ua ib tug zoo yawm los kav ib lub zos, nej tsis nco qab txog tej no. Tsawg kawg nkaus. Vim li cas ib lub zos thiaj muaj ib tug xwb? Vim qhov hais tias tsawg tsawg leej mloog qhov zoo na, tsawg tsawg leej mloog qhov zoo na, tsawg tsawg leej nyiam qhov zoo na. Sawv daws cia li hais tias mus huas kom muaj nyiaj. Kuv muab ib qho piv txwv pub rau nej mloog. Muaj ib tug me nyuam tub hluas, hnub nyoog 25 xyoos, nws mus muag ib tug phaw nyuj. Tus phaw nyuj no nws muag rau sab Thaib teb na, tiag tiag na, qhov no na tiag tiag tsis dag nej. Nws tus phaw nyuj txawj txawj sib nraus ces nws yug tau ob tug phaw nyuj na, ces muaj ib tug ces nws coj mus muag ces lawv tias, Koj tus nyuj no txawj nraus ces peb muab 200 txhiab dollar rau koj. Tiag tiag li os, cov lus no lus tiag tiag tsis yog lus dag nej os. Ces nws thauj kiag nws tus phaw nyuj ntawd mus muag kiag tau 200 txhiab dollar ces nws zoo zoo siab, zoo zoo siab ces, ces lawv tias, Cov noob nyuj no puas muaj? No ces nws hais tias, Au, kuv tshuav ib tug thiab hos, tab sis yau zog tus no, tus ntawd kuv yuav yuav kim. Au, koj cov nyuj no txawj nraus heev lawm ces hais no rau koj na, nim no yog hais tias txawj nraus npaum tus no ces 400 txhiab kuv muab kiag no ces nws zoo zoo siab na yog. Nws cia li huas nyiaj xwb, nws tsis nco qab hais tias nim no maj mam me ntsis, yuav tsum huas qhov yuav los mus ua txwj vaj txwj laus neeg, yuav los mus huas ua ib tug tub, txawj tub kob xwb yuav los mus huas ua ib tug neeg nim no muaj nyiaj muaj txiaj, nws tsis nco qab qhov no maj mam. Nws cia li, Zaum no ces kuv muaj nyiaj kiag. Nws muag kiag tus ntawd 200 txhiab tag nrho ces nws zoo siab dhau, rau qhov cov nyuj no mas Thaib lawv yuav mus sib nraus, ces lawv yuav coj mus ua nim no twm txiaj, sib nraus tus twg tus keej ces tau nyiaj ntau. Ces tus ntawd Thaib muab 400 txhiab, nws muab kiag daim duab rau Thaib saib ces nws tias 400 txhiab no ces nws zoo siab dhau lawm ces nws tsav lub fais los mus ceev ceev los mus yuav rawm los mus thauj tus nyuj ntawd na. Los mus txog tom qhov kev nkhaus xwb ces npleem plaws tib teb ua nws tuag kiag li ntag na kwv tij neej tsa cov me tub me nyuam na, tuag kiag li lawm. Ces tshuav nws tus qhev tsis tuag. Nej ua zoo muab los xav hauv lub ntiaj teb no, nyiaj txiag na tsis tau yog li nej lub siab xav. Nyiaj txiag pab tsis tau nej qhov zoo. Hais kiag rau nej, qhov ntawd nws twb npaj tab sis mas nws muab huas cov nyiaj ceev dhau lawm thiaj npleem plaws tuag kiag thiab nws yeej koob yeej huam tsis duav, nws lub yeej koob yeej huam yeej tsis txog. Kom tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws yuav tsum paub li no. Peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb hauv daim av luaj puas no, nyob saum daim nplaim hav no, txhua txhua leej txhua txhua tus sawv daws yeej ntshaw kom muaj nyiaj, sawv daws yeej ntshaw kom ua zoo kawg, tab sis peb yuav tsum maj mam me ntsis, tsis txhob maj ceev ceev. Yus yog ib tug tub, yus yuav tsum mloog niam mloog txiv hais. Yus tsis txhob muab qhov yus xav kiag hauv yus lub siab. Tam sim no nej phaum me nyuam tub hluas ntxhais hluas tam sim no na, nej cov no nej tseem cia li mus xav li no na. Yog kuv tau kiag ib lub tsheb cav zoo zoo nkauj no kuv coj mus qhia rau kuv cov hluas nkauj, ntshe lawv yuav yuav kuv kiag. Tsis yog ne, tsis yog ne, cov me nyuam ne, koj xav yuam kev li ne. Thaum koj coj lub tsheb cav kiag mus txog ntua ntawm hluas nkauj tsev, koj khiav ceev ceev mus nres nkaus ua lub taub hau tsheb cav no nkaug kiag no yuav luaj, no ua lub taub hau tsheb nkaug nroos no mas nres nkaus, lawv twb paub hais tias koj yog ib tug tub tsis txim txiaj lawm. Koj xav huam laj huam laib xwb. Es koj yuav muab lub tsheb cav mus khav theeb rau lawv hais tias koj muaj lub tsheb zoo npaum no, tab sis lawv twb ntsia tias tus no tsis mloog niam mloog txiv hais li, lawv tsis kam lawv tus ntxhais rau koj, koj puas paub? Koj tau lawv tus ntxhais mus los koj yeej tsis yog ib tug neeg tsheej haj. koj yeej tsis mus ua noj tsis mus ua haus, koj yeej tsis pub rau lawv tus ntxhais noj, koj yeej tsis pub lawv tus ntxhais hnav. Hnub tsis ntev hmo tsis ntau lawv tus ntxhais khiav lawm. Niaj hnub nim no poj nrauj yawg nrauj coob npaum nplooj ntau npaum tsuag, yog tus txheej xwm no. Kuv cov me tub me nyuam sawv daws, yog tus txheej xwm no nawb mog, qhia rau nej. Thaum koj hnov kuv zaj lus no lawm ces koj tias, o, Yawg Npliaj Vwm, koj hais koj cov lus ntshe kuv yuav tau kawg tseg. Qhov khav theeb tias kuv muaj tsheb muaj taus, qhov no ntshe yuav txhob muab coj los khav lawm. Qhov khav theeb hais tias kuv mus, kuv yuav mus muab qhaub peeb tha kuv kom zoo zoo nkauj mas kuv yuav xaiv cov neeg muaj muaj nyiaj tham xwb, es kuv lub neej thiaj zoo. Koj tsis tos na mog me nkauj ntxawm, koj tsis tos na mog. Luag cov neeg muaj nyiaj luag lub hlwb zoo tshaj plaws. Thaum lawv yuav nrog koj tham lawv twb xav hais tias koj lub cev ntaj ntsug puas muaj kab mob, koj lub siab puas zoo. Nim no neeg coob coob lawm lawv paub kawg. Cov neeg zoo nkauj ib co yog cov siab phem, xav ntxias yus, muab nws tham kiag ces nws muab yus foob kiag kom poob nyiaj poob txiaj, kho nws kom nws tau nyiaj tau txiaj coj mus siv xwb. Ces lawv tsis kam tham koj, lawv tsis kam lees koj, cov me tub me nyuam, lawv tsis kam yuav koj. Ces hnub no koj txoj kev ntshaw, koj ntshaw yuam kev kuv tub nej. Kuv hais qhia rau nej nawb mog, qhov nej yuav tau ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiaj, nplua nuj muaj txiaj, nej txhob muab qhov zoo nkauj coj los mus tab coj los mus tam. Nej yuav tsum muab qhov nquag, nej yuav tsum muab qhov hais lus zoo. Ua ntej tshaj plaws mas koj yuav tsum hais lus zoo tshaj plaws rau tus ruam tus phem. Koj hais tau lus zoo rau tus ruam tus phem ces koj los ua neej ces koj hais lus tau rau cov tib neeg nyob hauv lub zos tag nrho. Ho yog tus ruam thiab tus phem ntawd koj hais tsis tau lus zoo rau nkawd ces hauv lub zos ces koj yeej tsis haum lawv li na. Koj tsuas haum tus uas kom zoo li koj xwb no cov me tub me nyuam na mog. Yus yuav ua ib tug niam tsev tsim txiaj tsis yog yooj yim, niam tsev tsim txiaj yog hais lus rau cov neeg ruam los hais laib. Niam tsev tsim txiaj yog ib tug tib neeg yuav hais lus rau cov neeg ib nrab los tau, hais rau tus muaj tus pluag los tau. Yuav tsum txawj hais. Nim no yus ua ib tug tib neeg, yus hais lus rau leej twg los hais kom sib txig zos sib luag zos, koj thiaj ua tau ib tug zoo poj kav ib rooj noj, koj thiaj ua tau ib tug niam zej niam zos. Kuv cov me tub me nyuam, tham txog tej no nej hais tias laj mloog, koj laj mloog ces tsis laib lauj. Kuv me nkauj ntxawm los tsis laib nawb mog, kuv me tub ntxawg los tsis laib nawb mog. Kuv pom niaj hnub nim no sim nej sim khav muab lub mus tau coj mus khav theeb, nej npav muab lub lus fais coj mus khav theeb, ob qho no tsis pab nej. Kuv hais rau nej tsis pab nej. Qhov yuav pab tau koj, yog koj kawm ntaub kawm ntawv keej, kawm ntaub kawm ntawv keej los thaum koj keej heev lawm koj tsis txhob mus hais rau lawv hais tias, koj puas hnov kuv yog tus tub uas mus kawm cov plis nyas ej los, txhob hais li no. Muaj ib ob leeg hais li no rau kuv tus pub thaub Npliaj Vwm no hnov lawm. Thaum koj hais kiag no rau kuv lawm kuv yeej tsis muab koj qhov plis nyas ej coj los saib kom muaj nuj nqis li. Kuv yuav ntsia saib koj puas coj haum kwv tij neej tsa, puas haum zej haum zos haum teb haum chaw. Txoj kev kawm ntaub kawm ntawv tiav plis nyas ej na yog yuav kawm los mus hlub teb hlub chaw hlub neej hlub tsav, tsis yog koj yuav kawm coj los hlub koj cov nyuag kwv tij xwb. Kom nkag siab li no tej me tub me nyuam es na mog. Es yus tiav plis nyas thaum plis nyas ej los los koj txhob hais tias, kuv ces tseem yog tus mus kawm plis nyas thaum xyoo no mas koj puas paub no. Lawv paub kawg los lawv yeej ntsia hais tias koj coj puas zoo tso. Tsis yog koj hais li no es lawv tseem yuav muab koj coj los ua nom kiag, tsis yog, tsis yog li ntawd me tub me nyuam. Kuv me ntxhais, tsis yog hais tias koj kawm cov plis nyas ej los es koj yuav hais tias koj puas paub kuv yog yawg no tus ntxhais, kuv mus kawm tiav plis nyas ej qhov no los, qhov no tsis pab koj. Thaum koj coj tsis zoo lawm ces koj mus xaiv los luag yeej tsis pov rau rau koj ces koj yeej tsis tau li. Koj yuav tsum los ua ib tug neeg hlub kwv hlub tij hlub neej hlub tsav hlub 12 xeem haiv neeg nyob hauv daim av luaj puav no, hnub no koj thiaj yuav ua tau ib tug zoo poj, hnub no koj thiaj ua tau ib tug zoo yawg, hnub no koj thiaj coj tau ib cuab kwv tij. Nws zoo li no thiab me tub me nyuam sawv daws na, mog kuv hais qhia rau nej, nej muaj hmoo nej khaws tau cov lus no, nej tsis muaj hmoo ces nej khaws tsis laib. Thaum koj khaws tsis laib ces koj mus los koj tsis laib. Kuv yeej tsis yog hais dag rau nej, kuv los laus lawm kuv yeej paub, peb cov no txuas laus txuas pom txuj, peb yeej pom puag thaum, kuv pom puag thaum xyoo 1962 los mus rau niaj hnub niam no ces kuv yeej pom ua ntu zus. Muaj tej tus nws twb coj tsis zoo tab sis nws xav mus ua ib tug nom tsis laib, vim qhov thaum koj hluas koj coj tsis zoo ces lawv hais tias koj tsis hlub lawv, ces lawv tsis pov npav rau koj, kom koj nkag siab li no. Kuv hais qhia rau nej hais tias txoj kev muaj nyiaj thiab txoj kev ua zoo yog ib qho nyuaj tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no nawb mog. Lub sij hawm yuav tag, kuv yuav tham me ntsis li no xwb. Lwm niaj lwm zaus muaj dab tsi no los peb mam ho mloog dua. Kuv hais tsis yog ces koj pauv kiag ntiv tes rau kuv xwb hais tias koj hais tsis yog. Yog kuv hais yog lawm ces kuv thov nej sawv daws pab tsa tus me ntiv tes hais tias cas koj hais yog ua luaj. Peb sib ntsib dua nawb mog.